Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei waisa ani kwtal tini ni kwtal vlog o ta kaisa kwtal vlog o. Phung ai basa laikhe phung ai basa khe mamui songwi tongkha. Tangwi hinkhe mamano dal bai mai chanai hinwi uansugwi tongo. Basa bai khe yang objon tamo wngkha. Hinkhe oro chwrai bo tabuk bachai thango. Ang hinkhe mui songwi tongo wngkha phantok berem bwtwi. Hinkhe ani bwsani bagwi dal rugwi rwnai hinwi uansugwi tongo. Miya hinkhe vlog khaijakliya, miya kunu content kwrwi nogo mamang bola kunu khaiya hinkhe wngkha vlog khailiya miya. O video hinkhe tini saruknai ang, tini sarugwi rinai. Horo mannai horo. Hinkhe joto nai tongbaidi ang baksa ani vlog paithak jora tei jotono nai tongbaidi. Hinkhe yango ani phantok berem bwtwi thok pai thangkha sini tini bazar bar tini thok painai ani bagwi sini oro je mui borok mamang wng sinai tabuk. Berma bwtwi munani wngkha eko phantok, aluk, suri, hinkhe yang khe dal ruknani hinwi eko twi o chomjak. Obo khe miyani mui tongkho. Miyani mui phul ai banda kopi hinkhe oro khai mosdeng tongo loita kwran mosdeng. Hinkhe berem bwtwi mungkha hinkhe dal boksa rwkhaino paikha. Berem bwtwi mole mungkha khologo simi se kutugo kholoya khe kus kutuk ya gas si painai khena chini. Ayang khe bupha bwsa tamjani thwnglai tonglaio. Mamui rok songmaya kwbai tabuk khe ani bwsano mai charwi tongo first time dal bai. Kisa puila puila chador bo ok ok wng tiro chaimaya wng tiro dakhe twrwk twrwk kisa bukhugo dakha 5 minute por por ma tugo. Rwdiba? Side oro twlangwi chaita bo. Biscuit khitari mangsi soroksa phainai rwkai tlang thango. Nok bisingo soti tokrok phaisio takhai. Mairok songbai mairok chalai mamano mai charwui nai aswk tonglaima se. Waisano biscuit chana phaitiro soroksa. Tamo phailiya. Bir thaka. Kwrwikha. Mai chalaina hinwi mai khulakya tabuk hwnkhe. Ani mama muktwrwi thang tongkha, bagwi baksa mai chalai sinai chwng. Obo khe achuk kha. Koyang bo achuk phainai. Ang khai saka tongtwrwi chaho sinai. Jaga kwrwi oro chwng khorokbwrwi chakha hwnkhe tola o seat kuluk laiya. Phailiya pubo tongsino bo aro saka o. Tabuk khe mairok chai paikha chwng. Phantok berem bwtwi bai. Hwnkhe ulo khe ulo match pai phaikha. Hwnkhe iko Devika hwnkhe match lang hwnwi rang rwphaina phaio. Tini chwng mela thanglainai na. Tini Sagor para o mela tongpho, mela thanglainai hwnkhe Podma river tongpho, Podma river o thanglainai. Hwnkhe o hujak ai ko. Nohoro thajing tuk tuk tuk. Nohoro da. Ang khe bwrwi se da kobor waijak hinwi tongo. Chwng khe mai se paikha borok khe tabuk se. Ani songwi tonglaio. No abo rwi si mankha. Karai thaska kham tongkha. Oh. Thalik recipe. Tatung khamu. Karai patla. Bo karai patla ma kha. Chwng kai, chwng kai bwrwi thongar ni khaijak chair jak sisi. Ready wng lai khe chwng tabuk twi nainani kaisa twi sada hin tamjani kaisa tamjani twi ni bung saimaya. Abo nainani bagwi hinkhe tei mela, mela naina bagwi ready wngkha chwng jotono thangbainai. Bo khe thangya. Songita khai to Resma song nogo thuinani hinwi thangkha bo tini phaiya jat. Omo nil gwnang. Tang hainani obo naya bo oi bansri bono. Beraina thangna bagwi ready wngbaikha bwrwi sikla sikli rok. Masa kama kang suna hinwi thangdorop siko chwng bo buma bwsa ready wngphaikha. Tom tom kalaikha chwng iko thanglaina bagwi. Ayang naisik Jasmine. Yang naisik dei. Chwng bo bai khe ulta kalaijak. Borok khoroktham khe iko hai. Borok khe khoroktham hinkhe ani chwla no khe bwskango ri rwkha. Ani mama khe ang bai o kwbakjak bo muktrwi thang tisa tongkha ni. Ulo ragwi thangkhe chana selai thangano. O chini kuluk kuluk Ingraj phai tongo, iko Ingraj bike chalogo. Saimano. Naithok khe kabole manaino. Manai baby. Bono bui hamjagwi bo. Bini bung si baby. O masa, "O baby," hinwi ringkha no, ba, bini baby si bole, hinwi hinai jana. Bung thaske pharkha. Thalik bagan. Obo khe mogodam no do. Borok khe rawi musuk si charo. O borok no swngadi kisa o mogodam da hinwi. Mogodam bwlam bo. Mogodam no o ban haduloi haduloi. Mogodam no hamse drok drok rawi se musuk si charo wngkha. আচ্ছা, এটা কি ভুট্টা না, এটা ভুট্টা হওয়ার আগে ওই খাওয়াই দেয় না গরু ছাগলরে? Iko bhutta no, iko gom. Mung yang pun totor bai mani. Ta, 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 ta. Bwsa tongmani bagwi, bwsa sago tongma bagwi kaham khe shoot khai maliya. Borok sao ayang thangna hinkhe phone rok kwlang di hinwi sao hai. Thangya ayang o. Twi kinaro sim thanai ta. Twi kinaro na, twi Obo parmang ya ta. Bo mobile twi ja. I obo parmang ya. Joto mane je manwi rok tongmani joto kwlang. Chwng o jaga a Podda nodi hinmani naina phaima se. O jagani BSF rok chwngno permission riya wngwi tongkha. Tangwi hinkhe a je twi abo hinkhe border pho, ayang hinkhe Bangladesh pho, ang bagwi borok chwngno permission riya wngwi tongkha. Hinkhe chini dol rok hinkhe o jaga phainai photo bujagwi rok thangbaijak. Permission mankha chwng, iko borok permission rwkha kaisa twlangnani hinwi, tei borokni hinkhe jotoni no wngkhe kwlangbai sinai. Iko joma khai kwlangbai khe chwng hinkhe ani simi twlang sinai. Iko aroni simi chwng tabuk tom tom tuk tuk kaui thanglai tonglaio hi. Tuk tuki. Gom mamang, gom mamang, obo khe bojra dang kamo. Omo khe tamo, iko bo onyo sibile. ये कौन सा सब्जी है भैया? Oh, omo khe guru sagol khawai po. Dal, dal. Eh, mama, eh! Gom naithokmani gom, uma, uma. Chwngno family kaisa budi aswk pai. Oh, bolai khe naithok Podda nodi. वाह। क्या नज़ारा है। आ जाओ, आ जाओ। Ako aswk kinar ta thani kwlai thangano. Omo somudro da kwlai. Uma, uma, twi chwngmani tamswk thas obo. Uma, tongo, tongo, mobile kwlai thangse phacha, uma, क्या बोलते हो तुम? Hey, basa, basa, basa. Obo wngkhe wngkha Padma Nodi, wngkha India bai Bangladesh border. Kolkata yangni India ni hinkhe Kolkata twi, ayang khe Bangladesh hinkhe tamo ang bo saimaya. Iko bo da thajingo no rung bai phainai. Obo da bini rung da bo, o mayo. Tin da? Ang bo tin si rwkai tukhana hinwi hima le obo si rung. Kobo hasing no hori tongo. Pura. Ekdom nuhoi yang hai khe thang pura twi kotor tabo twi. Twi sa si hin tongo. O twi o chwng tabuk kisa sa 10 minute somoi rijak kha, twi o chwng o Podda nodi nai nai chwng tak phirok lai tonglaio, hwnkhe sikli rok gom o photo bujakna phoi ko gom bari o, hwnkhe ang bagwi tabuk gom o photo bujakna bagwi thanglai tonglaio. Ani mobile simi se permission man bwla, hwnkhe ani mobile photo bujaknai, vlog bo ma khainai, photo bo ma bunai, ekdom jora kwrwi 10 minute bisingo joto kisu. Hwnkhe joto nai tongbai di ani vlog, bwrwi rok sikli rok photo bujakmani. Paikha jora chwng tak thanglai sinai. O sabo achwla thangmani da na police da phaikha. Himbai de, himbai de. Ai mama no bwskango da na sinai. Gom rogo photo rok bujago kuinai diga rok nai nai o diga po diga ya bo Podda nodi se Podda nodi. Hwnkhe Bangladesh bai Kolkata ni border wngkha Podda nodi. Hwnkhe chwng nai nai 10 minute jora mankha, hwnkhe 10 minute nai nai chwng tabuk kiphil tonglaio tom tom teisa. Hwnkhe gom rok haino hai kisa norok nahai bai jao di. Manai Jasmine, tala side. Nini bumung Jasmine rwma chaliya, Sormili hinwi rwkha se chakhamu. Sormili hwnkhe se mwchang khamu. Kilaijakmani. Ha, yasku naithok naithok khe phunugwi bo kholop twrwi tong tiro ta. Tei ang kong phunugwi kom naithok. Ai, omo motor si motor debka. Motor? Oi, bo motor hi rungjak. Twi pla tongo, ar twi phaikhe da. O twi tor phaikhe mane paikha. Flood diba, flood cheng nala sa flood. Flood. Flood no ta. Flood si flood. Sokpai laikha iko oro mobile joma rwjago, tabo oro mobile nalainai chwng direct nokni bagwi se rwna rwlaisinai, tabuk khe chwng direct bazaro thanglainai. Ai mama, nwng bo nugwi phaikha na Bangladesh border? Aswk cherai o bobo Kolkata rok nuk phaijak kha. Ang kholai gana bo oro chwngno kuya pho. Ang naidi ba debka, ani yakung to phursajak. Yakung rok phursa bai khe ta. Hadulwi ma wng bwla. Hwnkhe tabuk iko oro bo hacha malai kisa kaimaya ni bagwi chwng ma ongkhorkha. Oro mobile nalainai, mobile nawinai chwng nogo thanglaisinai. Jonai phunai bo jaga phun chwng diba? वो कवर दूसरे बंदे का उसका था I card का। ओ। देख लेना, अपना पूरा चेक कर लेना। चेक कर लो अपना अपना फोन। ठीक है भाई। नहीं, नहीं, चेक कर लो। मेरा फोन। Samne abo wngko mobile camera kotorma. मेरा, मेरा। मेरा भी है। Nong bo same same da. मेरे को एक बार सीधे बैठने दो ना, मेरा भी सर घूमता है रे। तुम लोग चिकना चिकना लोग इधर में तीन करके बैठो। हाँ, यहाँ पर बैठ जाओ, मेरे को भी सीधा। Emne khe chwng age gom chas khaijak do. Haiphano ar rogo photo bujaknani moka rok maliya. Cherai phuru khaimani ta. Ekdom naithok gom bagan hariko. गम ही गम है इधर में। खुशी बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ गम है। Thalik bwlwng bising bisingo gom iko. Tabuk khe haino hai oro o lama o nogo phirok phuru tisa gom bagan malai jak bono photo buphuru mwnwi di bano photo buphuru se de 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 photo ma bujak liya hwnwi. Thangkha ang. Oroni chwng lephang kisa tani twlang ya. O bisingo tisa o mogodam kai rijak kho. Thanglaisinai borok photo bujak phaikhe chwng thanglaisinai bazaro hablainai mamung songnai mai chanai thunai tini mora to aro Resmani nogo thuna thangkha chwng khoroktham se nogo. Bazar rok khaya kuinai nogo sokphaikhe tabuk bwsa kapsukha muktwi thangna naimani bagwi tam tam tubukha naibaidi. Alu sernwi hwnkhe wngkha sejna tubjaokha, bandhakopi, 150 tomato, hwnkhe gangla phantok aswkno. Mai char twtwi. Iko ahai khe pura aro manwi rok jotono kwrwi hoba khe ei kokha twrwk twrwk. Bukhuk chikon kwbangma dai rijak kha last hinwi. Romdi ba nogori. Joto mui songbai kha tabuk kaisa gangla bai aluk baja simi boksa khai phaikha ani bwsano twi phaikha hwnkhe bo nai tong sinai. Iko borok kwnwi mai chai tong lai kha, ani bwsa khe thuya ko hwnwi nai sago mwtwrwi thangwi thangtwi. Hwnkhe iko ta khai thuka, borok kwnwi mai chabai khe ang cha sinai. Tini bwkha jotono jotono hor kaham.